kopi madak kicok cek kolam the itu paklar pengtulo lapen nengwe bangke Adivasi pu ong tu matu bangke Adivasi pu kacini dam bangke areki ga tumpan la sa bagana lo ki do tumpan sa ke tumpan si ong dung ke kacini dam chot seta arsik chit dalam the lapen labang so Adivasi pu aklong alam kopi ma lapen labang so ini tum India arlo Konanak ciki duma laso putak melia Fransi akai sarjai kata Fransi melia porti kono Adivasi komat lo who is Adivasi laso putak ada yang kecini pandang lapor kono sa kadang itu Adivasi bukan Sanskrit alam ki lake apran pen kedua tu elong adim Apran ben kedua tu popan. The word Adivasi is a Sanskrit word. It means original inhabitants or aboriginals of a country. If sia that alone, apran ben kedua paprang sia tu non history ben kecini an ke kedua paprang sia tu polote Indian bong ke la aren ki ikatu negro ke drabir ko tu la pen ke drabir pulo in general ke negro ke alang litu melo ke do ko prang cheng tu pulo la si Adivasi buka prang men ke do tu la ke munit akai amen ke lila ili tu Adivasi pulo te la sa bagan long kami kem tu la penona pi kem pelet lo XT garden la tu mansi Adivasi kuitin la pen alang litum amethanta Adivasi pulote alang litum heluk kusitin la si Adivasi pu akhelo pu kusitin ama job ta alang litum han than thi alang litum ko pia khelo alang litum ko bang ke thana bang ave ama alang litum pan pacini ne de amekhanda chini ne de lason si cheplang la chini ne de lo anke sona bange matharam lote emethang akhe amenanda chini ne pulotan te kopusi pan kachepi jobji kachepi theji kache rai puge gosi kamata thegla mati lalo la si non ne tum APHLC to mangke khe alam ke chini pik nanji bang bomali bihari tum ninge bang khe alam che chini pik ala tum ke la son da taxi bang texer tum an ke khe alam che chini pik lo si eli tum da chini nai pula la si la Adivasi puke apran men ge do tu pulu apran men ge do tu pulu te la ke adim pen a connection ke do ke adim pen la pen ahud adim la pen ahud kumantu ahud lo ni la pen kopiat dim lo ni la pen la solong si a connection ke do la kache podam ke do athema non Adivasi pulo mo pen neli pulo je la areng ki ke tum negro tum hello Indian bong Adivasi tum lo pula ha Indus Valley pu alang roy Indus pu alang roy Sindhu pu alang roy akung areng tu la pen Gongga alang roy akung areng ke dua tu Yamuna alang roy akung areng ke dua tu anta areng ki ke tu la pen alang litum hello hala dake do chain lo pon la sia akhaya menga Adivasi kali alang litum akhaya mengi negro pulo seta alang litum aphan Adivasi pusi bang Sanskrit tum bamun tum si pudet la la si itum Adivasi pulo te kamat khadam ke la Santhal Mundas Kurmi atum hegoi hello pulo North India ke tu angela ke adim la pen ahut si ahut along si kache poge do pojo non Assam ason la pen North East ason ke Adivasi pulote marlonte
Ajha katum bang tekser atum pulo Assam kendo paprang ceng atum ne karbi atum heluk pulo bodi karbi atum heluk de paprang ceng angela pupula te karbi atum heluk dak north east ke adivasi le itum heluk adivasi le la penhara borolen asonson hala kus bihar asonson borolen asonson anke la ke adivasi pulo te la boro ke itum heluk garo boro atum heluk heluk adivasi la si kacini nang ipu adivasi pulo te komatma adivasi pu kacini nang kok elitum yang si Assam la pen north east itum ke do ceng atum lo ko cicini ngelo te elitum ke kay la pen dep che rai nang ji po alam bang matha pitir tip tek te de po matha dam bom ya hut benge lagi itu ma dek kali bang ate si itu nang dundun pu matha rong da tek lo di aku ajhar tungi pu hala itu ma story ta itu ha patkai pen si bang pulo la pen ke borai alangroy galilo borai anglong arrange hey hu adim si litum aprang hut ke do pulo an ke da North Assam na tu pensi tum na pla pulo isia group do mangke la masi anga lai hue lam cicini dam lo te lai lo itu mamitang dim non te ane non ge tum ga ke ong tu te det ba ong tu te det itum ke anga bang atum si non nang te rai tu tip lo anga itum yong si emitang adim binong lo ko cicini ne de lo te bang atum nang te rai tip ke itum ning so dung da li da ji ning so dung te da ji amad itum ci rai ke de ji ke kadi si mon tu ek ke be lok akam si itum claim thurong ni la pulote mar lo na kon na lo itum ke do dam long ko ke do dam the gelang la sineli kama tha ke la adivasi pulote alam the da chini nai la pen ilitum north east na tu assam ke karbi itum hello adivasi la to kero bi part piglo la si ong dung atum kama tha la pen aprang hot kini di dalam song si matalo adivasi pula bangso angkur alam cini ni aprang bangke la aren ki gatuang pan la sa bagana jo gitu tum apanya lu kusikitin lo sedame la bangso alam aklong alam ang kaleno kidu paprang ceng pu apan sigi udak la sili tum asam along ri long ke tum kada sethan mero purkimo long tame la pen tek ser ser tum dat han lo misnura bhaki hai ta lang li ta than pon lo karbi tum hello kolombas ke masih ini tu mesti kira paprang ceng lo tangde kira paprang ceng atau aphe tu kopi apa sih pak kiu la so putar memang lagi pan putar lagi selesai kira paprang ceng putar developing na po agak aphe tu pen pangbaram pulo tangde atima ladak labang so along here lo kira paprang ceng atau mesti ajat ason kopi si doma ke klaim kita nangji lapian ason namun kado kami anda me ke thek long bang pu bang pi tum lo ma di dan den non ile tumak heban kopi apa paprang tek tek papiro aso pada papirong nilita labange ipudam poan ke ui serta ili eson bangke karbi atum ke ili tu mo eson alam ne peking thui la karbi atum de letak adivasi gali de la naga khasi garo tamo boro tamo lahir hui la Mongolian akhe an ke daka adivasi la pen asam amat ke itu karbi itu helo ke do ceng la pualam aba acha non ilitum karbi itu le non aku la song ke plan tu dia abang ke neli gamat ha ilitum emethan isia kitab along udo hala historian se ningge la soalam hala Mughal atum ke banglo amat alang litum amethang a dharmo che wan vedet tu amethang a dharmo che wan vedet la pen amethang alam pen kaningge ja phan det ka solai ja phan ku an claim o edet aman Mughal atum ningkan haru pano alang litum do 1500 pen 1700
100 and body is 15 Ningkan ningkan paru ke thong bag do ke alang litum India recu man recu akam claim lo data la pige mughal atum abide non ke amughal ko nasiki do mata kirita boy to keep non ke batai si ni tum ha Hyderabad ke do hut nang thandun la mughal recu a poton atum lo pu to war footpath along si sa ka chojot lakson si do alang litum la pen litum arjulo ko pietum no non ko son lo latum ke pu o latum ke latum a arni ke cheng ke arni ang sambaji ke thom pen arni ang sambaji ke thom pen arni cheng latum ke la pen ajo baji ke thom ada baji ke thom an hello latum arni le ajo pula te latum ke ko ajo pula te latum bange baji ke thom lo bodi arni ang sambaji ke thom ba kali lo arni ang sambaji ke thom man si arni ke cheng pula man ti ajo pula te latum ke puthot arni baji kon lo baji ke thom pen pu baji ke thom an di baji ke thom man si aku cheng thu ye bang alam the bang la ko lo bang ka do me yang et hu si latum bang ke nang thur dung ji latum bang ke select pick pak pu kam chipiduk de aprang ben joy ki pen lok si do or ma select o up la son taxi karbi tum non select o la tu ka ho kalang no pinita neli ha ahi dam o lo pinita read ke pan ajha tunge panchot aman mita ke etlo amat arhek arhi hede mi ke etlo arhek arhi hede lang baru sedahla kang thei dang aju ange pini e et tamilu ke di aprang hut ke ilitum karbiatum read me ke arni si theng the ke editi la ing thei dang me ke chup pe me dim an ke theng the e te kang phit ti ko an ke tong athema la theng the bange pape the nan ji la pa han la sok aphan kapa pe the ji apor ri pi ji aphan theng the bange pape pram dun jing nai ke di la son si bi pi ni ne tum ne li tum thek long lo a rit an ta pang jai ha theng the ta e la pen hen ta e bong hom ta e ili tu ke e bolo te select pik khangjang karbi to mangke la son husin ile mata apartment joy ki pendolo joy ki pendo bom lo hala aku joy ki pen gitu pen bang phansi ili kitin dun bang nan pasik sakare pu guru e check piet pandar e check piet lasi ili nan belo ke lasi ili nan chelo ke pu se hala musera ki hera long ta kedo puru nang apuru yom sidu pula dan ke pia pos ke chepon he detang ko pia pos nang pe check pia ke long lo di la salam do la si non ke thek long ke ron ke dan na tum si ke chan da ke chan ron che dan o ma thi o lo por ave det po po bang thu ka li det ha ta ron ke dan na long thi da thi o ji ne sta ron ke dan na to bang ke chan mu cha karbi to bang ke ron che dan de kai ta ti bedun ti lama di tung ke chan se la pen ke chan anta ili tung kitab long thek long lo la so la bang so kitab long ta thek long lo la pen la bang so kitab long ta ili tung thek long la da ating ke ili tung karbiatum ahut isi ningkan pharu pho pran ke cheng pen ili tung ci convert dunia pu hello ke pu songkor dep pen alamat hok dep atu nang claim amat ilitum adhormo ci iri etlo la pen pusak anda ci o etlo la pen elaman da ci o etlo eteng emang anda ci o etlo amat ilitum omia plan dunia la hello ilitum ke ong et he pu ne ni ke ni kita belum ketok ke la pen non ma ke asap so pakar tu chona la pot sa mo pen ke bang paprang tum si ajata klem pona ko la pen
atas nama kita taglo makna tunggu nasi kopi apa sih papi hidup lo pola hadi nomor si bangke lalu kasih lapang itu lapang cok lo sudah nomor ini bang kopi apa no kece itu mele itu pambaran lo pun teh nangli apa sih siamai bang dalam tan lo ya kece itu makai tunggu adab langsung itu bahasa itu kami kayak kira ini alam teh putar cekan cimupik Kopuson si itu kira yang nanti mai teman kayak kopuson si lah le ahok alam le nang li ahok la kacetan ke cimu ma bang ili tumbang ke ing aru isumar tumben tot prong ra lam cetan te aja tum ake ong tengge asumar pen apo pe tum cingki ke nah poso so cingki ke dak ke mati di kacelamun kali sedar cingki ke abe jeng hoi he Beijing hoi he dot rang prong la cingki cing hoi se la puson klem klik la pen hala ili tu ka cingki cing hoi pe meji nangji pula tang da ili tu ke chugi jun da mesen nai mati jadi mesen nai pumane ni la ok han an si chugar nai ko bang le pan le punam kali seta ili tu ke karbi atine tot prong la pula tang te horsi ri pa prangi Mei le do dam se ta horsi ri pa prangi la pen horsi amman ke the nei lo ku tum kitin la ma si hor pen si amman da chi pi ji ti ang amman chi pi lo pula te hor jun po jun det lo pula te lam da chin ki te lon ki la jo amman na che plama bang ni te glong ke ajha dun ke meeting ke do bom hota hala hor ki jun kang tung po amai ko pe serana puturong ti lam da arjun de lo hala mantu si lam ke chin ki ke tang ra hor ki jun long seraki ma la ba song si ma tharong ti la pen na jok eli tum ke chin ki je than kom ong aphic khang jang ing a o na si eli tum choning ri bom ti kilo APHLC pen ke arni kang samri samaro karyang tum si ta theng ning kreng hu cha semet theng ke me ke chin hip ja pan thik pi et no ajo ke me chin hip ra tot from ra lam che than usi ne pu athema lam ke che than ti ka pe itu mun tum ke la sini liga matha ili tum ka chini ne la helo la pen ili tum ke ka che than he de ta po ili tum aphisar apoton ili tum ka chini ne tum da do apu men ka che tini tum da do ba ja deng apo men chini ne da tum da do he la ko an le tum mangi athema che than de de ke di la son pot ku sini liga matha la si ili tum ko son si खेती के क्लेम नहीं मा साइगति की नहीं मा ला सोलाम अंदा इतुम जे थान दे ला पेन जॉक सी इतुम ला सोन के मान ला पेन इलितुम का पा फ्रांगी गली इलितुम पा फी थुरों इलितुम खेती के क्लेम अन के खेती के क्लेम के लाके थे अकाम लो लाके थे मुचट का पे मे मुचट जे बन क्लेम क्लेसी इलितुम हाला बांग के क्लेम तांग लोंग सी चार्ली दुन पो हाला तु hala son se ke plan do raji pen ni puke kopi ni do ke te tang a skill ke hadi chepe develop chepe me tu chok ke te ti lo la pen na jok eli tu bang along charlie do po hala da ke ka charlie bang bostu pina ama hadakat undun de ama itu bangke itu adim bangke hala bang a bostu atum si bang a ketek atum si itu madim na cerai tu det la boy ya plan tu amat ili tu ge chepe tek det eme thang chepe tek ra ge do ki bia pan tu bang ta tek det no la ke thirak me mi alam emek ben tek lor alam lo mati non da hitia long bete non itum read along dam etc hom rong tek lok li no thing thi tek lok li la pen thoi thi tek lok li read be thi dam ta no se ta la thing thi ta dak bla miam bihari bawali tum ki jor thing the sia manja hi thia long ta dak di phua hi thia long ta chonam du ji ga di karbi atu anke la ke nam dun pulotan te itung kisung pen kachipiduk pen
long apoisa an ke hala bang along si toy pidam to applicant la hello bang pan pe plang tu rong lo ili ka chu claim ke la si ili tung ke rem i la si non suri plik kep social so maratum ari so maro karjang tu ha chennai nan ni ka group di ha tu ma thai ke bang tum si dak rai tu tip lo non non che plang bom alam bang lo la son da kak se aprang ho ta che plang lo ku ni lia ma tha तो केरो बिपार पे लोसार लसे इसी पे न बांगे लालो ये तुम साइकाती की बा काम के क्लेम बांग ठेरा कर जाना जी लब लो कदी ला सो साइकाती की कठेरा पे न जो इले तुम के दाम सुना के एमे थाम पान हास्ती के चिपी छु बुझिंगे नी का माथा ना आके लोग के दाम मने लगे लादाक दो कौन दा क्लेम पे जैसी अंताल के दाम लो कदी फिजिकली मेंटली तुम सी एमे थाम से हरासमेंट के चिपी लो लगे हेरा के दे पसंद दे दाक इली तुम मालूम रिलोंग तमे दादा वार साइके तो लालो तसी नॉन इसी कचनी रिदम के लाइन लो मिलिहिन बेन इसी अंताल के दो तुम हां कचनी रिदम बांग के लाइन लो इली तुम नॉन हेम्ब्रेक तमे तुम चिहांग बो आहो गलाम लो लापेन लदाक लोंगरी लोंग पात तमे केबे के चिया तुम सी बांग पेट बोम लो अपोसी रिसो इजांग तुम से अंताल नाम बोम पुलदांग ते मोइले तुम भान कासिक sak do ko thema nali tum na cerap tu nangji nali tum na cito tu nangji akenan so de a contribution ke lain do lasi nahok le dam pusta ki jut ke mekhang along ri along nali tum da ovang nangji apot do nangji apot kai din pi pansi tum ki matha dam nangji apot nali tum matha pe metha si nilihin pe tame nali tum phana chuning ri kon sitan non ne sona lama non ne ili tum ke than bong na de la kam ka churi dun pen chot kali lu ko por he dun ku ni tum rong khang malo ni lip kali ni lip ta kalang lo bon muthe la pen pu dong thap be the dog moka be the la pen ke am ria na thu chin thong malo lai hui la pen am reng la ka do ve karbio so mar tum ning kan Frog arta pen ningkan krihini arta malop an non Nogao Morigao Golaghat ba Hojai lai hoya district along si a homatum a hem si bidun er lage alang litum phan hadak sakor ban ason si enlo lapen lu ka paporhi ta dulu kusipu lu paporhi da paporhi lo hadak Allah ke ke bangai la ku hello lo por hello hekta theklo ku BAP neta pas dun lo wala tu seta hala tum chewang tu thepin lo te ma karbi alam ma je te ni tu elo ge ka karbi alam je te ni chot kali apo pe do man la che te ni tu etlo la pen apo pe atum phan bangang nu la ke ni pu ni pe do pu ka chikrong anda ka thirak tu lo da la ma la tum apo pe long Jewang intum ti asapta non inut phangchu mati phangchu bolo hokalang phangchu amen ne pupe alang lita non ningkan krok arta pen si dam jui no non higher secondary si porhe dun no arleng lam thek the khangjang no apo pe dun no asapta bang intum te den no lapen apo ape tum karbi pinak puta karbi apo pe ke karbi puta che than hai der la si hadak senar latum seta pangcholo ne senar lo ne bijoy senar gedi kala senar mo latum non ke bora puti manun der okomia la si son ke lagi inut vet alam no hala frans sumila rohan pipo pin ya tum anta la son si man la si ini tum karbi tum ki vir ike la hela vir der lo gedi non ne la pangchu senar man ne bora lo dente ahenda wa mai der lo apo pe karbi puta pu hai der lo so na tak do pik lo la si la ke chok chi ke itum da karbi atum खेती क्लेम इन तुम ते के एक सोम बन थेराक पिक
lapen kheti ka pe claim toy dia phanta itum government penta sabta rap dun de det rap tarap re lapen aning da piring munde aning pirung dun de lake iman ke do akam ko hedi pache thang the de thang jang la lake therak me mi alam pu se pache thang kheti ke claim ke therak me mi akam pu se pache thang thu rong la pu je la helo lake इंग्रजी pen pulote calculated move lake isihala ban ke tum calculated move mane hisab expensi aklong pen lang expensi latung aphan wan etlote latung karbiatum aphai jum pikpo anke latung autonomous state hangun ilon ki la autonomous state ka pe hangun edet la pen karbiang long puka pawit det dia phan loksi alang litung ke claim la si non ilitung karbiang long ke autonomous district kalilo puta bang pa thang etlo non ke autonomous district kalilo tar mane district council doji seta autonomous district council kalilo la puson si non man lo CMEM atum anta non ke thang na claim un elo ha minister dun along si file anda pon nang po si TikTok nang po kada na pe hala tuma si ki order avit tik ke dak thang dak yang munel so nang le dang nang ke plan dang seta lage udam lo te pilo akar bi tum si claim lo bola tadi kachini ni apodo ke agyan ka be apodo ke ta silada tum ka chithang ka chimum long kan isi ke thek dam long kan hai lo pen la kheti klem ala ma bang ke is son pen lada ke thek dam long bang ke kasile ko son bang kala kaselet pen aposi along le pinangala tum ke inglong along le tadulo bi kok lo la pen kam klem play ko an ke cholong le khai na do non la do ma sa along le ke do ji inglong along le ke lai si lo la pen nomor hinye bang ke itum a mentality lo ilitum akamat ha lo ke be ke che tum nang ka influence ko nang ko la tum itum phag ba itum phag na pa theklo ma ten ke sai ka ki la pen kam ke kan ke backward pick la pen herat me kusi ilitum not obe mi tum a mentality mate atar lo kalong ke kamat ha la ko nang thap thot non pena bangke ilitum long le ke do atum anda me kheti mate sai ke ki bang tum claim ko na ko non ke hai ke baya por lo hidi ki sunatum ke non hidi sunne lo la pen inglong along le ke do tum bang ke nempo ke pana pora non ang le nempo la pen hen purui la pen ason hen thepini ne ke non ke bom lo ke an pate lata ke liat lo non bang ke liat lo emila lasi lasona teng hala environment adim ateng lang pensi hala kheti made saida tiki pona lang de kaddo ka be made hidi ke do yak kali ahogalam lo aja ka pinangam tang ke inglong along lebang ke utado lasi inglong along le thi upulo tang de inglong area long ko pike esi ko puson akheti ke claim se ke mejima halata claim clear prang stagi dang la lang dang la la so pc claim bote chuta cholong po rota rotlong po la rosa la sinon nele mane neli tarik pandun mati di amanon ke theklong handi hapu bethe ni tu pandun chuta muni tum ke eji poma kacho eji poma theng thia chili abede muni tu mahem he bong ho ma chili da bede la pen ke hen na chili da bede ti bange la pu an lo bange hala achil hen na chili bong ho ma chili sok a chili an da che pa ve et po an lo non je plan la sini ta sok a chili ta lo mon frequency wan e dum tu ke non e sok e non et lo non bab ki pu por tu na ngele tu an lo non theng thia bang asang bang tu po non la silada ke theklong neli isia kitab kona ne magazine ong porhilong neli amen bang te mede lo ke to bang hala da ke to ke la song lo original a hormu ha pier the ke plan long le ke plan pen a hormu edi mo anisi abede jita original
ekdom inchol living thim lim hormo bang non pen itum chi beauty tun dete abidaji non ke hybrid size lu vokat bononda non ke hala broiler son hedi la son sinon na pinchong tang lu medicine pen pete remoni original abang ke hala hem ke pang reng pen asu akipati pen asu kibang abang ke non pong iping lo ka kai da la son si vote la son la si hem phiruita a poklam lu la non ke hand da dugo mati di varieties hand make ang buji la pen hand ti bu puji asona sondu non ke hal hai a hand for example heng the barata ke er do ke lok du non la hai a chili nempo ki do nempo ke lok du lata non hal hai kiri dami pan hedi mo pen ali pulo long le la long le ate kupi polong le det pulo dam de tiki ke det lo a chili ta chicho det lo ala la pena posi tum non ke sungkuno for example ani seta na dithalo tamir ta ong epik lo seta non hidipi lo neli me thang home constituency la halda indiam abiri lo tamir achili penangan pari hala sosar burana preserve texerona asi neli phanda nang bibitha si neli ta kehan ko tamir neli hala sosar bura preserve lasona taksi ilitum original ekdom acho hormu bang non kachi beauty dunji apani to makenan so kali plotante lahai hormu weird epo mo ke non sain kopil ho non kai kimi kunang kopo kanto kabe kicho hormuan tame medicine pen sai se do na se oke pran itu memeden asi itum lahai hormu ki bidun pen itum alle ke lahai no sa ni thena no nonge malu buku aprang do di malu ave along do nan ni anap lo do neli ta chuning wan lo no neli long ga chili do hai la puye la silason anke son banke lai hui ke chu ke theseri pu thurong di karbi de chok che ke theseri pu anda america ke theng thi lok se chulo theng the siam kilometer pharo hinni pharo ke thoman da theng thesi e ti ara ke andala tu ke theragre anda karbi de theng thi ke chulo ke thera are ke log american sor ke theragri panar je ke me podcast style tum da di hala tum da nili tum an ke chu hotel long da me ja tame la theng the pen la karbi tum pu assamese lo bati ko di la son me se aki up ki dang se nang bidun ko pe ti harlum ke ne Amerika lo la pen Israel la ke la son ke clemente al abatai tin lo ke chu hot la theng the ke nan bidun chom ko kai ta harlum si ho ke bi na bidun dun la ben ke e thu ka dang ke thi thu ke kam ke thi ra ke nita kar bi de la ke thesere pu thurama ma ai ke thesere pu da me ni liwa ka di hala economic na thu pen ma thadam lo te de jong si la thesere pu ma thara itum abdap ke chu la pen ani kang sam ke chu ba aner lu sa ke chu na phan angela chu rong lo te megi ke chu nam ni akam le pu gende kala biskut ta chu nam akam le pu le kala ange itum a poisa ke hala megi ke nam ya phan a poisa bangge da hem sin do ko pu gende la ke khoros re pu me sen pu gende la si lai hui anta thesere pu punon setahala megi ke chojia la biskut ke chojia la nal ilitu yong sila thengke malu tamir lai hui chotu rong pulotan te la ke ilitum plang ipo ke neli tu ke chini lo la la bange economics long ke tok lagi kala la pen ni son mang kala no itum an gicho ke non an chode do pulotan te an lo ke carbohydrates and fats kilo gadi itum an lo ke lasi am cholo pote am chode lote itum a feelings itum chichini megi maiji seda thenke itum chode la tige megi mai me di thenke ichope itum megi mai me lasi ake me bangela hello itum thenke jongsi choe o thek pulodam te la tai si ali du ye george da me nan lasi ala da agurisi nang le america kita mo thanda
ke thek long ateng tang te arong pen phuplang se ke jor karena Amerika ke ini tu ndak ke terak tu ji bang ke arong ben arong ke pukali arong teng risi ke jor tadi ateng ris sop se jor po arong pen si hai hikiwan ne tadi nang ke jor tu arong lagi jor kali lo hala home he home na dulu ateng ke home si ke jor lo sedap klik ala ke nam ho si chup klik pon la si hem ke pon na son si bi fresh lo man hala kapet dok bom ya pan le he Amerika lo lagi ni liga tek dun long vek lo le ai kita dun vek lo neta to kero pilosar la se ilitum thana link seta ilitum saigati kita isi deat long ri long pada pan isi mission a contribution mate deat a pan kachera dun hepi kusi chimidam la si saigati ki bang non uve ki mitum tame thera re de nangji ke charli do seta me ke charli do kok sta meong chot la pen ave deat seta reng nang kok jike la si saig tiki do plotam te ilitum cholongpu lapen isi itum family pantame itum isi awar sai ke thangla itum osomar ke tum tame osomar manda lo bachali tekpo lapen ason eme thang pantame anivang itum kere nangje pantame itum awar sai longpu lapen kam klem utum pan henopik itum kipuji alam theave kachuru tum se gong tuji kam klem pikama cholong lo masomri henopik with ilidum sitan theke di cholu si cholu tum tuji ong tum atum ke mission alangli jipandu pik alangli ba komane hem ari sokor jang tami kam ki klem sele le dailo pote ong dum tum ke cholu pon chorobe nasi tum obe kimi tum tame ilitum saigati ki ason gidi saigati kita do ke mati apor ho ilitum seasonal siga katiki jima lapen 12 months apot ilitum seret le dailo pote a month din a kheti da du seret le polo tante nasi non saigati ki non ka phag of por lo non marikha lo la so posi barla lo posi non ma ke ta semet ke hidi ki do tam ke hidi hai bai nang ko chili ajak tungke eli metang home constituency kita matenge chili riga elo no ajak tungke lapen penangar tungke non nempu ke panje panda chisik lo inglong along le mangke lapen hen bipini han bipini ta elo non ke nasi non la barla tamde rapi ningkreng September chik lo pelote September last week October nang dilo puklo tamte han apai ke ningkreng na season apai tum chisik tungke ke pan lain pat pen cenglok mola la pen ason tengbon de itu cisingon pena ko itu pamis na bang ala plane gitu ala Guwahati bete gitu assamese man ini tu ngadi ilitum rit katiki ahan si nacho namdun kangtung kalang lo arni siata disita ningge alang lita chonamdun ning tumpi aman ilitum mang si tiki gedeti ngeli ning oi meme la salam dia podon ni la songivi pinita ni ligedam ke ahok thandet pero la soki hola area se gedam he rit ke bane e de tema ku pangjai hap ateng mang lema la pen ki e dunne ka jasemet ke covid ke kaselet ne ya kheti lo puta la bangke mane tot lun da chulong boy tu mangela tot lun ben ke chulong ya ban lok ya bor I la por lo kom e khay ta ni vir I ange a covid le e warate a hok lo poisa ke long po sok chunam long yi sang chunam long yi se ta hala so sang ben hala bang sa sok ke mia bihari bomali tu katikia so ba sang anta ange hala tu ne bang fertilizer pini ni si kiri hala sona sang si cholong nangji chojian ke hala hui chore lote diabetes lo lompo heart attack lo lompo ay hala ko pumeong te heart attack la penala stroke lo lompo la hui ke la si neli ningile thot la ki apranda neli kokroja korimgons dc ke do ho technology lo hadar mia la pen bomali tum kheti claim lo amit hang ki choji apana bang ke
fertilizer pi ne pi pe pin chai no hi ki pi a kheti a jo si kheti claim lo sok e lo halak ami thang ke chu ya pan lo an par halak ke georgia ba pan ke la ke urea pin ne ason pi si hala ma pe khai o lo hala ba ne ke georgia pan ante hala so a kheti yo chini lo la urea pi ne pen ka a kheti cholo te ne ta ne o pran he no da ki pu chini la ma si la ange ke jorpo la hamba ngatu a opran pahinui te pahinuna puluyo ame thang le me chona da chok pula la ta ma tha ande iritum da la ba chini dun de nangji ande nang li ko iritum ko ve e tip hi dia joan da ko ve e thu tip lo te mo nang li poisa ka long dur po a so poisa a so a sang nam nang ke hala Mongali bihari tumbang urea ke pitang so pasang sinang nam nangi nanggelong na poisa long open nanggelong ni ke diabetes la pen stroke la pen heart attack ke long ya bangke ande la bang ceri chona itung da rit ke doan se ke sok ki me athai an ke sok si enangi pusi ne lige kado ve tu mana choning ri lake tak sak kero pipar piglo la si Poda dolopot nengwe bangke jasmet itum hinia topik pen si pe tham pom lo kecheng si bangke topik bang lain lo adivasi pu kitin nam bangke ong tu matum ke arem ki ka tu ma se tin dam cho ile tum abangke tamong ke tum akhur ki moda chini ne si tum ke konat ma kupiloma pula pusong si itum chini dam tame ki do paprang che ka bang photum pulo Adivasi pulau tangke itu menlo adivasi itu tak bangke. Abang North along India along bangke hok lo ala ke itu menlo ala pulau ke bang perang ke tapi itu Ladakh itu menlo. Lasin ni dia lah adivasi po long nang video report set aku tu ingtung dapen pohon dan ingtung kitab pen. The people who built the Indus Valley civilization were aboriginal people of India. They were destroyed by Aryan invaders who migrated into India from Scandinavia and Iran, from which they derived their racial name Aryan. Laso keto bangga lage R.S. Sharma looking for the Aryans po kita belum sila gitu. During the period of Indus Valley civilization, the Iranian Aryan aggressors were led by Indra. Hala Indra po Hindu dunga Arnam po sige tinlo. Hala so Indra si armia general lo po si po. Hala Bamun Kshatriya tu alam itum hello na ha Iran ben geban. Non ala Bamun Kshatriya tumke akorti muti tu ke Muslim non ha Iran situ pala tu mangge dak kewang tang tu mangge dak Hindu dharma sinang endulo Indus Valley pu kan si Hindu pu nang man lo ko Hindu dharma si dak nang endulo Hindu si la tu nge dak ki pula. He and his army mercilessly killed the inhabitants of Indus Valley and burned down their cities. Therefore Indra is also called Purandar. Purandar putala Indra mendo. Pur means city. Andar means destroyer. Thus in Rig Veda, he is eulogized with the help of Soma, which is the liquor of Iranian Aryans. Iranian Aryan atum la bamun atum ahor. Alang litum ta hor pensi arnam pan ke ruti ti hala sehut lasi Indra pan ke arnam musi ke tinlo po ba kalakhalo po hala sehut arnam pul kali hala tu chini ala army general pu chini la hala bang sehut ke lasi hor pensi alang li pan ke party ti pun ne wangno ni tum nar dompo pu hala rig bet along ke top do la salam lasi alama bagela pulante la Bamun Kshatriya tumta dak India munit kali la tu la hello chini nai non la non Indra
Narendra Modi dan Maujat atum antar dan India munit kali latum ha apusar atum ke ha Iran pensiwan lagi Sharma kita looking for the Aryans for kita belum sila kita tu. तो सारा किरो भी पार्ट पिगलो के पकलार टू थे कापोत नसी एरियन इली तुम खे चिथानला मलिंग सिता इली तुम खेलाम का चिथानला माउस्ता में इली तुम आकार से गलाम इली तुम चिनी ने दर पोत इली तुम फुर किमो ला पुसन कांग चाप दम्पेन कार से गलाम इली तुम चिनी ने दर नसी तुम लोथुई बांग तुम ना उनंजी और ही उनंजी लपे नाली पांचोनी इली थुले थोट लो नॉन नेक्स्ट एपिसोड बांगे राइटर्स आमेन ऑथर्स आमेन नंदा में थानकोन pon bom te ka sande mesenji businali panda me pachini pon tasi next episode tame ilitum khe o tribes ahormu ba ilitum methanga khe reng nanji posi ilitum tribe atum alam the putaksi jasime tum che than pon ko la dala Samuel ronghang somu unanga judun hai jadi Adivasi atum han ST pinchong un e pu ko an ahok lo pu ya dak nai pu du la bangge Adivasi mane hala arengki Adivasi da Adivasi tum kalilo da Adivasi ke lage ni tum karbi tum si Adivasi lo dak karbi anglong ke ba north east na tu ke itum naga karbi tum an si Adivasi lo khasi garo tum an si Adivasi lo hala bangsa Adivasi hala latum phan ha Madhya Pradesh Bihar Orissa, Chhattisgarh, Pensi, Latum Hangewan, Lanon Sa Garden, Tea Garden, Kam Clam to Latum Hangewan ke Hala Charles Bruce Atum, Edu Atum Charles Bruce si Sa ke Teglom Baprang Cheng Pulobadi, Sa Abagan ka Selam Cheng, Assam ke Amasi Alang Litum Sa Bagan Selam lo, and ke kam ke claim nang atum nangji ador kom hek pen kam ka pe claim ya phan komasi halatum phan ha hala dak pen wan lo Bihar pen non ge pu boma Jharkhand pen hadak pen wan lo amasi dak nang pe claim lo latum harukrit troxira troxy kebraner kep aningkan 1778 aningkan See, Rasmohol Hills along litum pan paharia pusipulo, hill tribes pusipulo. Napen alang Warren Hastings, Governor General Hood, Deputy Commissioner ke Augustus Cleveland. Augustus Cleveland 1772 aningkan pen. Sarvesi 1778 aningkan alang litum area Rasmohol Hills an paharia an alang litum han schedule that lo lapen alang litum han hill tribes busipul la Munda Kharia Santal latum pan an la silaso kitab la salam na itu podeji pulatan te tribal India pualong la so kitab along ke top do tribal India au ne lining ave derlo akitab ha hem sido ko guati si no dun aku ritu tame tribal India pu itumla ke to bang komar ma yong setini tu derlo setala Amazon pen long lok kate read ni la halatung Laso Adivasi non gipu bom Adivasi atum 1778 aningkan si schedule a category a status long edo bangai ningkan haruket thom aprang ante alang litumta tribe lo alang litumta inglo asotulo abang ikui pali nalilo Mongolian akhai de tribe kalide kemati tribe tu kalage munit a stage of development ki matidi tribe is a stage of development la potsi la ke kap jet nangi la bangsa tribe a stage abang ke kap jet nangi abinong ke itu tribe along do ver ke chok chelo itu la ke pirthe ke
jok na tribe sai selu aku di sige ngala lai aku cetan nangilang lata setan lata aku ding tu olipo setan non ninggian ko lapo si hala Adivasi atum ta bang tribe pu long adler non ladak asamang bong lapen hala along kaprek ke non ta alang litum schedule tribe bong lo alang litum handak schedule tribe pu pipe pu ke ilitum plain tribe satum la jasmet plain tribe satum kapere halatum han tribe su kokra hala boro missing atum adim kidun dia nak pu la masih alang litum han schedule tribe pinang ne pu ye pu ke setelah sona ban kali ne ligama thake halatum han le pisita akwata kapret pide hello pilola plain tribe satum han nam kwata ke 10% ke di ande 10% pe duna halatum han 5% bakal ite 7% halatum han ako pitu der non akapre ke persen pe polo ga no dak pola ke lasil alam litum han dak pitami lagi alam litum ilitum mathadam ete ilitum an makiduk halatum da ilitum ateng makiduk muthe eson ake kaching bar karbi tumpen halatum ben kaching bar bangala lo halatum ta horjun pik la pen itu karbi tum ta horjun pik la kaching bar bangke hor tu ke un halatum ta Christian kami hamari kami halatum bangke तो फिर भी पार्ट पे लो सर कि पकड़ लो बहुत लगन कनेंग वे अकॉर्ड लो पसे कनेंग वे टॉक्स ऑन 6 टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एंड ऑटोनोमस स्टेट एपिसोड लो 465 लो मंकला नो कोर्टे लगन जे तो मान चनिंग रिपोर्ट लो नाले तुम नेंग वे नेले तुम एपिसोड स्टामे नाले तुम शेयर कोने था ना पेन ये शेयर पेन लो दे इले तुम आले लोंग रापो पसे नी जे थे कोन लो ना पेन पेनाप तुम से तोंग थुना पेनाप नेंग वे तमे तुम तो कोन तुजी ना पेन पेनाप दे था तमे itum tribe sa putha lapen kupusonsi non ilitum tribe sa tum an ningi sige do thekjima ku topik si pina pi than bo lapen ilitum pan alle wipi doma lai putha sang than bo pasi pineng la tok so bangke wasi kan tolo kado ka be tempat tame ajo teme kardom